Хаарбах туруктаах дьиэттэн көһөрүү программанан Үөһээ Бүлүү улууһугар саҥа таас дьиэ дьэндэйиэҕэ. Бу күннэргэ 24 квартиралаах дьиэ сыбаайатын түһэрии сиэрэ-туома туолла. Тутуу үлэтэ кэлэр сылга түмүктэниэхтээх. Хаарбах туруктаах дьиэлэртэн дьону көһөрүү диэн судаарыстыбаннай бырагырааманнан бу күннэргэ Үөһээ Бүлүү бөһүөлэгэр 24 квартиралаах саҥа таас дьиэ бастакы сыбаайатын түһэрии сиэрэ-туома ыытылынна. Бу бэйэ-бэйэбитин ыраастаһан, бэйэ-бэйэбит итигэр дьолу-соргуну тосхойсон Үөһээ Бүлүү нэһилиэгин олохтоохторуттан бүгүн манна көрдөхтөн улаханнык үөрүөхтэрэ дьаһаныбыт. Онон күүтэ сылдьар элбэх баваринна дьиэ олорор дьон-сэргэ элбэх. Оннуттан бэйэ бу Үөһээ Бүлүүгэ 70 сылларга тутуллубут дьиэлэр үксүлэрэ бу аварийнай состояниелаах туралларыгар маннык үлэ бу республиканскай программа киирэн бу биһи улууспутугар аҕаламмытыттан үрдээн үөрэн тураммын. Саҥа таас дьиэ үс этээстээх, 24 квартиралаах, толору хааччыллыылаах, оҕо оонньуур площадкалаах буолуоҕа. Тутууну Дьокуускай куораттан Спланс хааччахтаммыт эбээһинэстээх тэрилтэ тутуоҕа. Главное, хаччы буолар. Хаччытан кылгар буолан туох барыта баар буолар. Ону финансированиены кыайтарбакка тендербит эмиэ уһаан кэҥээн диэбит курдук биһи баһаас кытта үлэлиибит. Бэйэбит сирэстэбитинэн бу сваягыр таспыппыт. Бу күннэргэ сваялабытын бүтэрдэхпитинэ, онтон дьиэтин подсыпката, онтон отмостката. Бу дьиэ эһиил 2015 сылга үлэҕэ киириэхтээх. Мантан салгыы өссө эбии үс дьиэ тутуллара былааннанар. Александра Григорьева, Алексей Старостин, Герасим Хобусаров, Саха телевидениета үөһэ.